Oke, selamat datang lagi di channel gua. Kali ini kita mau unboxing satu Optimus Prime lagi. Cuman ini agak beda dari yang biasanya karena ini tuh versi terdahulunya si Optimus Prime. Cuman udah dimodifikasi di film yang paling baru. Itu muncul di film Bumblebee 2018 kemarin. Yang scene-nya sebenarnya tuh nggak terlalu panjang, dia ada di awal doang, terus kemudian keluar lagi sebagai hologram, terus pas endingnya dia nongol lagi dalam bentuk kontainer. Oke, ini ada boxnya di depan gua. Ini produk dari Aoyi Mac ya. Ini KW ya, maksudnya bootleg, bukan dari asli Hasbro. Di sini harusnya kan Transformer nih. Di sini cuma deformation, nggak ada Transformer atau apapun. Terus biasanya Studio Series, di sini ada tulisan Movie Series, terus Sai Star Commander, bukan Optimus Prime, jadi ya namanya juga bootleg ya. Terus di bagian samping ada bukannya Optimus, di sini ada namanya lagi Sai Star Commander. Terus di belakang ada mode robotnya, terus mode mobilnya nanti jadi kayak gini, bisa jadi dua model ya. Terus apa nih, Super Warrior, Super Deformation, Movie Series ya, peringatan di atasnya. Bagian sini Formation Movie Series 4 metal version. Apa lagi, udah gitu aja. Jadi dari boxnya aja ini terkesan sangat-sangat apa ya, murah, karena memang harganya aja cuman berapa kemarin ya, 200 ribuan kalau nggak salah. Pokoknya murah banget. Dan gue juga nggak tahu nih isinya tuh sebagus apa gitu. Kalau dari looknya doang sih ya biasa aja ya, tapi nggak tahu feel ketika dipegang. Langsung kita buka aja dulu. Gue nggak ada alat lagi. Wait, kita punya pedangnya Optimus pula. Kita coba. Yep. Berhasil dong, berhasil cuy. Oke, kita buka langsung. Terus kita dapat manual book ini buat ganti dari versi robotnya ke versi mobilnya. Dan biasanya sih gue suka bingung sama tutorial yang ada di panduan ini, tapi ya kita coba. Dan ini semua terikat dong. Aduh, nggak ada alat lagi bro, nggak mungkin pakai pedangnya Optimus lagi. Oke, kita udah dapet alatnya, kita tinggal potong-potong aja dulu. Kelihatan nggak? Yap, kita potong. Gue nggak suka sih sebenarnya dengan konsep dikit-dikit kayak gini. Oke lah, mungkin biar mereka tuh robotnya tuh nggak lari-lari, tapi ya misalnya lagi buka satu lagi kan. Oke, keluarin, kita singkirin dulu, amankan, kita cek di sana ada apa. Ini ada senjatanya, udah itu doang, kecil banget, boxnya doang gede. Pertama kita di sini dapat satu senjata yang teramat sangat polos, warnanya hitam doang dan plastik doang, jadi nggak ada kesan-kesan metal-metal sama sekali. Oke, senjata. Lanjut ke tokoh utamanya. Wih, kecil banget ya, kecil banget sumpah. Ukuran itu ada di sekitar 17 cm doang, seukuran dengan ini ya, beda-beda tipis lah. Punyanya si Hasbro, apa ya namanya, Megatron
yang ada di The Last Night. Oke, kita singkirkan dulu. Kita cek ini ada apa aja yang kita dapetin dari figur sekecil ini. Kita lihat detailnya di sini, perutnya. Ini di kamera agak lebih bagus sih ketimbang aslinya. Dia aslinya tuh kayak kurang sentuhan ya metal gitu lah. Jadi terlalu muda ini warnanya. Terus di sini juga detailnya tuh bisa kelihatan ya. Tuh, ada detail-detail yang lumayan banyak. Terus mukanya. Nah, oke. Terus dari aduk kakinya, lihat deh teksturnya tuh, finishingnya tuh ya masih kelihatan plastik banget. Terus rodanya plastik bukan karet. Di sini ada 4 roda. Terus ini apa sih namanya, tanknya itu plastik banget, nggak ada kesan-kesan dibikin ala-ala besi gitu. Dan di sini kita nggak dapat diecast sama sekali ya wajar lah harga segitu doang, 200.000 gitu, ngarepin apa coba. Terus di sini kita dapetin detail yang lumayan padet, cuman warnanya kalau menurut gue sih ini harus diedit sih. Kalau polos merah doang ini kayak kurang bagus aja. Terus di sini ini kacanya sih. Oke. Terus ini bisa dibuka nggak? Oh, ini bisa dibuka. Di sini bisa dibuka. Terus apa lagi ini? Mekanisme yang bisa diotak-atik. Udah gitu doang. Ya, secara detail untuk harga 200.000 ini mainan banget. Ini buat bocah banget. Jadi nggak layak buat orang dewasa lah, atau buat mainan koleksi gitu. Itu kayak kurang, kecuali kalau lo tuh ada waktu buat modifikasi dia jadi kelihatan lebih movie accurate gitu. Tapi kalau dari segi desainnya sendiri gue belum terlalu paham ya ini udah akurat atau belum. Tapi ini setara sama yang punyanya Wejang kalau nggak salah, yang baru. Dari segi detail udah kalah lumayan. Oke, langsung kita cek artikulasinya aja ya. Di sini kita dapat kepala nengok kiri kanan, dongak nggak bisa segini doang, nggak bisa nunduk sejauh itu. Terus tangan bisa segini, bisa muter. Copot dong ya, nggak bisa muter pak. Kalau diputer nanti copot. Ntar ini copot di tangannya malah. Kita pasangin lagi. Bisa sih muter sebenarnya, bisa muter 360 derajat. Terus di sini kita dapat di bicepnya kita dapat puter-puter. Sifunya cuma single join doang di sini, single join. Terus tangannya kita cuma muter-muter doang dan nggak ada artikulasi pada jari-jarinya. Ya wajar lah, 200.000 ya kan, mainan banget ini. Terus di pinggangnya kita bisa putar 360 derajat. Aduh, nggak bisa balik pak, mentok. Nah ya bisa. Terus di sini kita bisa sejauh ini. Yap, kita bisa naik sejauh ini. Yap, ke belakang bisa. Mentok di punggung, jadi cuma segini doang. Terus di dengkul kita ada single joint juga di sini doang. Terus di bagian kaki paling bawah itu ada, bisa lurus pak, bisa gel di, gel kesini doang, kesini nggak bisa. Udah, itu aja sih. Jadi untuk artikulasinya untuk mainan ya, mainan buat dikasih ke ponakan, adik, sepupu. Ini udah bagus sih buat anak kecil, tapi kalau buat orang dewasa ya agak gimana gitu. Ini apaan, plastik banget gitu. Ya bagus sih, detailnya dapet, cuma tinggal kita kasih sentuhan sedikit
kayak misalnya custom paint atau tambahin ya lining gitu yang biasa dipakai buat Gundam, terus ini dikasih detailing, itu udah agak lumayan cakep sih. Terus di sini detail dari kepalanya lumayan sih, jadi ketika berdiri ini ya udah Optimus kelihatan gitu ya kan. Nah lo ini kakinya kenapa nih, oh emang gitu nih ya. Jadi dari bahan oke lah, lumayan plastik banget dan looknya tetap plastik, nggak ngibul gitu. Terus dari artikulasinya lumayan, nggak terlalu loose meskipun nggak kretek-kretek gitu ya, tapi tetap aja ini agak sedikit seret sih. Cuma di sini kurangnya ya tetap roda itu bukan karet, jadi dia plastik. Terus baut-bautnya tuh karena ini mainan kecil, jadi bautnya terasa kelihatan gede-gede banget, bolong-bolong, jadi lebih terlihat lebih murah. Terus kita coba pakein senjatanya. Oke, tinggal ditancepin doang kayaknya. Yep, kita udah dapet dia pegang senjata. Terus di sini oh ini ada chopnya. Yep, oke, dia udah pegang senjata. Oke lah. Bentar. Gitu ya posisinya. Oke, setelah bersusah payah, akhirnya setelah susah payah segitunya, jadilah mobil truk yang menurut gue lumayan epic ya, rapi gitu. Bagian depannya, bagian belakang sih oke lah, ada celah-celah yang mungkin karena di bagian panel-panel dalam cop-copannya tuh nggak nyangkut sempurna, jadi di sini tuh kayak agak ngebelah, bagian sini ngebelah. Terus rodanya agak kayak gantung karena ini kayak kurang gini sih mungkin ya, jadi roda yang tengah ini agak sedikit gantung. Oke, terus bagian ini gue agak kurang nyaman karena ini terlalu gede, nggak rata, flat harusnya segini rata ya. Cuman karena mungkin untuk menutupi itu dia ngasih aksesoris buat bikin ini jadi seimbang. Lihat detailnya lumayan bagus. Terus di dalam-dalamnya juga ada filter-filter kayak jaring-jaring gitu ya, bagus lah. Terus baut-bautnya ini cuma tinggal dipoles dikit aja udah keren sebenarnya, agak kencang juga. Secara detail sebagai mobil juga lumayan oke. Meskipun di sini kita nggak bisa ngebuka ya, yang bisa dibuka itu kayaknya yang versi Last Night doang dari Dream Factory kalau nggak salah. Ini bisa dibuka pintunya, dan ini truk zaman batu banget ya, yang depannya masih rata terus masih kotak-kotak kayak gitu. Itu lucu, bagus aja sih. Oke, mungkin itu aja ya dari gue. Kalau ada yang kurang silahkan tambahin di kolom komentar. Kalau ada yang mau ditanyain juga langsung komen aja. Kalau suka langsung di like aja video ini, kalau nggak suka ya tinggalin aja, dislike juga nggak apa-apa. Thank you for watching, dan jangan lupa balik lagi. Ciao.